manja bio sialong suarlo tumta jangthuki thai dun asai klem dun tanglo manja bio sialong suarlo tum jangthuki thai asai klem dun lo mithang jungjung kachilana ji aphanpura lower habjan yamuna ingti arong amekar 20 bajet ingtia chor sangpi monju ing hipi lapen rongbong terang arong amekar chandra rongpi asupi sami rupali rongpi piatumsi manja bio sialong jangthuki thai dun asai klempang chengdun tanglo sangpi monju ing hipi pen nangka pachini dun atengke bio sialong jangthuki thai dun asai ke long dun ke kopai ke mepusi pherang ke along nang pachini dun Ampun banget. Salah bangsa putang langsung akidu kisung bandang lok langsung pining karong apa ning ko apa kan tolong dulu. Ning ke oi bang ke age hai anak ko ke ning bang ning arong lo sat so ke kem dun long lo mati lo ke reng dun ti abar sai ko ko kai ning arong ke Nang itu arong lapan amen ang sitan ma bhai ni pas. jadi tum ram habjan Amen ke? jam 9 Dan nang itu amen bang. ini bang ini Nang libang ke? lupa dilong Depan dia. Kang tela back nang itu koson se ka chini si je soalo female manda apus do po la bangso na tu ma khobor ke long. ada assistant ini bang ini mosan ko alang khachuru rete bi hai alang li bang ni tu hai ni phanang khabar du jala hai amani ni bang ke ni tu phanang khala tum asala kamplem du tung ma jala hai jo female mandalang pori pulote klem dinti jala ni tu bang ke hai alang di tumpan laan ni tumpan awar sign ani pipo churu hai Pini penang tu ni ini iklan dun ge 3 दिन वाला ता एक तारीख करनी से तुम नंगे जॉइन हो है असवार ni bang joining chotlo along so bang ma Paso joining hon atuman diploma la pen pini certificate ason nang kehang dom. do sita cuma mela Dia putak pa confirm ke nang ini ke suri ko nang piji ku sipu hai joining sek ya lo ke jujun bang dak lo pen kita me bang phara Nomor ke permanent ni kelang. Training hisab se pipon bom nang te. lo yon jani bang ke mane training en bom po ya lo salary Ning the do bo mane permanent lo na post kilo ifan ke de. long mane do lo ning the do lo lokon si akha dun lo he jo lok te ko lo Mon be acor lapen osomar banghini atum phaikoni ni phai krenar kep arni hempen ke barjoi non pu anta hemnang chelele de Buklia thana ke parlo long nit pen ke helo kilometer ke thoma an bag doji manai terang arong amikar mon be acor basa piteron pi lapen osomar banghini atum hithi iroi pardet apita amina ahem nang chelele det ajok basa pi teron pi acor mon be lapen asupi akleng manisa bepi lapen adon arab atum manghu pronglo lapen mekri meklang pensi donanglo non mate mon be lapen basa pi atum ausomar bangke thamdo akling si amen lake manisa bepi arta kre isi bidasing be arta trok lapen mirdan bepi arta ningkan kethom pusip nang khandun mon be pen kacethan atengke basa pi lapen osomar banghini atum kedam tang phaikoni achiklo krenar kep arani pen si kedam lapen hauraghat dikoitok bi arong ansi kepaleji lapen ani pi keso kachelang damji aphansi kebar pusi nang khanpon bonta damjui pen
nini api birta kelongke hadakta lengdam de pusi nang cethandun non apor basa piteron pilapen ausamar banghini atum konat ke dolone thangnat abirta awe pusi ferangke karjohot nang thandun lasi nahok le dota mate nahok le dota me lapen theklong abang aling sitame basa pi lapen osomar banghini aphan amena ahem kewanji aphan nirap ve dun vek thap pusi mon be lapen osupi manisa bepi lapen nang chuning ridun lapen theklong abang aling sitame manai terang arong amekar mangal sing tenang along birta ki piji aphan ka chuning ri pon contact number mate phone number 6002665363 along nang birta nang paleji aphan si pachini pon lo pusi nang thanang pachini dun junison rong pipen sai ahem long birta nang paleng ticket news Karbi ang long Bango, ni nangan ang cingtung ulo. Nahok le dos tame bango. Ani ba nang hanti ciru dok lo pun. Ani bang nang pana ciru lo. Dawraram na hem isi dona. Dorabra mahemisi bango. Apai bango. Ang cingtung a. Lele lah pidam de aja tapi nanti ni la non la lang tem hanang hang lo gan se la kes puni teman hang lo lan vel lam ke tem ke hang hilang na hok tari re la thana ta lo pi pe lang pu nang tem ta pi pe lang la non nang hang pin lang ke no hola philip mani sa na jen so no ke wang no na hola dos tami ya lo ni bang ke si dun jo marta kon andu ina ke dun jo yo samar ke mo pen ke tha teng de bo nang kan pho nang kan pli la so na bo do la bia la mati bahin ta dun jolo mane ke dam tan di la chin di de mate upen lam hai than teng lo kana har ga hala ni phan lan dami i na than kang cho la so nang bong ta menal tum ta hula dag ji tu na tu non adon rap hem ta me humri ram i ke pin la o ni tu hori ram de hola dak ke dam ko man tu da bang hori ram la wa dam lo ke ni tum long phone number ko mate dak pen number ma phone call lo o wang ve man ke ni ta ke lapula ben pen la ong su ma than la lapula ben ri tha ong su nang tu ma sam cha o ya pari la nang tum ke boka ka sidu pulo sang kelang lo boka se doko la boka ase kelem lo pete bang po la sang kelang ke buklia ang bong sidu pulo sang kelang ke tala buklia ang bong sidu la kelem lo te bang jipo pulo tapi ke tala bang jipo pete te choklo aprang boka se doka po tala boka seta kelem pilo mesen lo boka seta kelem pilo kopi akam kelem nangi kelem lap lo seta avelang de avela tang non last nang le ke pa si kopi si la bangso platform pen mane la bangso bitung lo pen nang le pichinu ring tung ji mane kopi nang lin pen ki kening ji kang tung ne ke kangtung ke na ka gari longle det po mo ke phophe det po non ke nam ape ke gari longle det po phodun det po da pulo ten hole da pinansa hangdam jina pula he tapi ke pinansa hangdam lo tapi ke tita hola lo solong si ke hang lo to ni poisa dote pitha ne hemsor ke ho kiso langdam ji pulo ni apai phan non ke poisa abidelo bhara abidelo pulo ta poisa bang ke din lo pulo ta 2 din hajira claim ke pharo hini pensi ta non ke phare thomsi longnangi hala pharisi bangke ne ke sang pondelo pula he ta apike pulo poisa bange pilo apike nepane pulo ko ni hemsor pulo longli theklongli abi ako nepane ki pulo ko nangke an phun singki sita koma pen chin nangke an singki o ne jirpi pula ne jirpi long se singki pula o jirpi puta ta nang nepa an hemta ta matha nangi ji ke nangke phun penta an singki nang nelo pula he ta apike pulo theklong bu no nakai ke bang apisu tata bang apina pen kat piti kapi non mobile pen pula he ta apike pulo nike bang apisa son kali nike phong ki dolo nike mathang apina lo thino rengnu thengnu chongnu ninga ni mathang apina long si dobu pu ako nangli da pranoi pa ma da klui la son son doma la hot ke hola
inut la jirpi pen bozar kedam hosi la ajo ke ba 8 baji latung bahini ke lahan la bilo ajir pi amen than ji ma anjir pe amenta nei sini ni kona ra sorne lage la ho pu kona sorne monjer hoy sa ako akor title eng tipi kona ra sorne normal ni apiso ke hembang ji nangi pulo aku ni apiso juni pe ni do thukthi anta cho thikthi na hakta dam thikthi de aku la supi nudo munisa bepi lata ajolo pote opai ke hang ako lata opai pe ke hang lata apu pen asupi chirupi ako ada plo thulo tata chirupi oko ko nasido na hawdo sita bangjino ko nesin nang akai ni nanglo sini akai pranlu nang na hawdo tita bango neke nang abe pute ni do thikthi ni akai lo nang phanke ako neke nang do tike ni dopu neke pir theke nang helo ko neke basabe terbi ne kaita hanghi neke prana kolo nangke jingso ong neke oso sumar pen na hawdo sita na korte injirpi hemdo sita nang apurial hemdo sita bangjino ko neke nang abe pute ni do thikthi ne kaita nang phansi neke tuar bithe kaita langbo bangima nonta lele nonke ho bisti parpen ke dampen nonke pini pen ko anlo pini ke hullo dinlo pini pen ke neke atarikta chini ne aja chine khali neke chini ke na hala bar ke dam si ko wango na hau do sita ko Matijong ni phai ke thom arni jirkindeng junior college pen PM school sorlo tum football match pathupon ili tum chini la pen ke damtang arnianta Karbi pi mate sorlo tum football pathu kompik sita non ke kai kerla tanglo pusi chini petlo lason thotsi non ke sorlo tuma phanta apor ke me ason thotsi loka charli ahema long penta Charlie pon our side long si jirkindeng junior college girls student atum penta football pathudun our side longlo sita jirkindeng junior college girls student atum football ke pathu kacharli arni chihek pena jok alangni tum nong e chipalong dun un edetlo la so jok jirkindeng junior college girls student atum ningduklo lasi non pen eprang anke Charlie pon pa me popusi alangni tum pen chipulo upilang so pen prodip ronghang TK News Karbi Anglong